what you're given, that's how we live it. Don't be mad at the system, it's simply how we've existed. I hear a lot of people talking like they politicians and choose to be an accountant because it's safe in a bit. Okay guys, kita dah sampai dekat Ulu Yam. Okay, kita piknik hari ni. Hai, halo. Okay, kita kat sini. Airnya pun sangat jernih, sejuk. Air berbatuan dari bukit tinggi. So sangat sejuk. Guys, inilah kami semua. Ya, baik. Jangan nak cari lain. Memang tak ada. Diam. Ada. Orang yang asing tak boleh masuk lah. Tak boleh lah asing. Nanti famous. Banyak view pula. Weh, live pun. Live. Dapat live. Diam. First time. Okay, first time dapat live pada sini. Kadang-kadang tak ada line. Tak ada line. Kerja yuk. Orang lain nak balik tu dia apa pergi? Ngamuk nak balik. Wah, kau makan dalam tu lah, Mama. Mama. Jap, dia ada sini. Ini tak ada nasi lemak nasi goreng. Hai guys. Ada. Ya. Hi guys. Hai guys. Ya, halo. Ada live. Aku menghampirikan suasana hampir gelap. Aku di sini berlumuran pahit manis di dalam titian menuju hujung dunia. Aku lagi hidup hanya mampu kenyataan sudah pasti menentukan di dalam aku mengejar satu impian dan harapan. Sehari ku kejar semua ini penuh pengalaman mengisi hati. Nasib menanti ku serah pada yang satu. Halo guys. Bukan milik aku tanpa restu. Halo guys. Apakah di sana seperti diriku yang selalu merindukanmu, selalu merindukanmu. Oke, baik. Oke, putar lagi satu lagu. Di saat dari lagi bisa. Yang bisa membuat jiwa yang pernah mati menjadi berat. Bagaikan di dalam power. Entah di mana dirimu berada,
seperti diriku yang selalu merindukanmu, yang selalu merindukanmu. Oke, one more time. Entah di mana dirimu berada, tanpa terasa hidupku tanpa dirimu. Oke, Lang. Apakah di sana kau rindukan aku seperti diriku yang selalu merindukanmu, selalu merindukanmu. Oke, terbaik. Hai. Halo. Oke guys, kita jalan. Mandi lah dulu lah, guys. Oh, kejap. Nanti mandi. Oke. Tengok. Kawan main air. Kawan-kawan kita main air. Air sendiri dalam. Ngam lah. Kita mandi. Oke guys, sampai di sini saja videonya. Kita akan sambung lagi ke video seterusnya. Bye bye. Oke guys, tengok bawah.